Wadidaw, lihat teman. Wow, ada banyak sekali tumpukan benda-benda yang berwarna-warni. Widih, kita lihat lebih dekat ya. Wow, ternyata berlumpur. Widih, warna hijau lumpurnya. Wow, yang ini warna apa ya? Warna kuning. Wah, yang ini ternyata warna oranye. Widih, wow, warna merah. Widih. Nah, satu lagi ya. Warna biru teman. Wow, semua benda-benda yang berlumpur berwarna-warni. Widih, mantap. Nah, teman-teman, di samping sudah ada keranjang. Ayo kita kumpulkan semua benda-benda ini, lalu kita bersihkan. Let's go. Wow, beneran apa ini? Widih, mantap. Wow, ada yang bulat-bulat. Widih, keren. Ada yang bersayap. Mantap. Wow. Widih, warna biru. Wow. Widih, warna merah. Wow, keren. Warna kuning, mainan ular. Widih, mantap sekali. Wow, warna hijau lumpurnya. Mantap. Warna oranye. Wih, keren. Kita kumpulkan semuanya ya. Widih, lihat teman, ya ini besar sekali. Mantap. Nah, ini benda yang terakhir ya. Wow, main ada benda-bendaan sepertinya. Widih, mantap. Nah, semua benda-benda ini sudah kita kumpulkan ya teman-teman. Oke, ayo kita cari air bersih lalu kita bersihkan. Let's go. Nah, teman-teman, di sini sudah ada air bersihnya ya. Wow, bersih sekali. Mantap. Nah, ini benda-bendanya. Ayo kita bersihkan. Let's go. Wow, lumpurnya warna merah. Kita bersihkan. Sudah bersih teman-teman. Ini truk molen. Wow, mantap. Kita taruh sini ya. Lanjut. Widih, lihat teman-teman, lumpurnya warna biru. Kita bersihkan. Keluarlah tank militer. Wow, keren. Lanjut. Wow, lumpurnya warna kuning ya teman-teman. Wow, mantap. Kita bersihkan. Wadidaw, ini beko eksavator. Wow, keren sekali. Mantap. Wah, lihat lumpurnya warna oranye. Kita bersihkan. Keluarlah bus telolet. Okay. Om, telolet om. Wow, keren. Widih, kendaraan apa ini? Kita bersihkan. Langsung keluar mobil monster. Wadidaw, mantap. Wih, lihat teman, yang ini panjang sekali. Wow, lumpurnya warna hijau ya. Wih, kita bersihkan ya. Wow, lengket sekali lumpurnya. Widih, mantap. Nah, sudah bersih ya teman. Ini tembak-tembakan sniper. Wow. Widih, gokil sih. Mantap. Lanjut. Wow, kendaraan apa ini? Widih, kita bersihkan. Keluarlah kereta api.
mantap. Wih, lihat teman-teman, ada yang kotak-kotak. Kita bersihkan ya. Nah, sudah bersih. Ini palutor. Wow, keren. Wih, lihat teman-teman, ada yang bersayap. Kita bersihkan ya. Keluarlah pesawat terbang. Widih, mantap. Wow, kendaraan apa ini? Kita bersihkan. Mobil balap. Oh. Wah, mantap. Lanjut. Widih, lihat teman. Wow, yang ini panjang sekali. Widih. Kendaraan apa ini? Wow, mantap. Kita bersihkan ya. Lihat, kendaraan apa ini? Keluarlah keren. Wow, mantap. Widih, panjang sekali. Keren. Wow, lihat teman. Yang ini kendaraannya besar sekali. Wow, warna merah menyala. Mantap. Kita bersihkan ya. Keluarlah bus double decker. Wow, bus tingkat teman-teman. Widih, mantap. Lanjut. Wow, mainan ular sepertinya. Widih, kita bersihkan ya. Benar saja, ini mainan ular. Wow, keren. Widih, yang ini benda apa ya? Widih, unik sekali. Kita bersihkan. Hehehe, ini ban mobil off-road. Wow, mantap. Nah, ada dua lagi ya. Kita bersihkan yang bulat ini dulu ya. Wow, mantap. Nah, sudah bersih. Ini setir mobil. Wow, amazing, mantap. Nah, ini yang terakhir. Widih, kita bersihkan. Keluarlah truk sampah. Wow, teman-teman, dengan truk sampah lingkungan kita jadi bersih ya. Wow, mantap. Nah, teman-teman, semua benda-benda ini sudah kita cuci bersih ya, teman. Oke, teman-teman, jangan lupa like, comment, share, dan subscribe agar tidak ketinggalan video selanjutnya. Bye-bye, teman-teman.